nitwa Apotre Apollinaire Habonimana. Nashaka kubifuriza Noheli nziza. Noheli ni umunsi mukuru abantu benshi ku isi bahimbaza, ariko mu ntumbero zitandukanye. Ariko Noheli ifise intumbero ikomeye cyane, irenze kugira iminsi mikuru, kurya, kunywa, gusohoka, kunezeranwa n'abagenzi. Noheli itwibutsa ko Imana kubw'urukundo rwayo yambaye umubiri kugira ngo ishitse igikorwa cyo gucungura umwana w'umuntu. Vyukuri ugutandukana k'umuntu n'Imana, urupfu umuntu yisanzemwo n'urubanza rw'ibihe bidashira kubera icaha, kubera umuntu kugarariza Imana no kurenga amabwirizwa y'Imana. Imana yari yabwiye abavyeyi bacu ba mbere ngo nimwarenga kuco ndababwiye nta kabuza muzopfa. Ubwo rupfu rero rwaraje, ariko Imana mu rukundo rwayo yaje kudukiza urwo rupfu biciye muri uko kwambara umubiri, kugira ngo urubanza rwari ruri ku mwana w'umuntu, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo bose bakoze ivyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ni bande? Abakomoka kuri Adamu bose, Adamu wa mbere. Abo rero babarizwa mu madini yose yava kagera. Ariko Imana ishimwe, kuko Imana ubwayo yakoze umugambi wo kuducungura, yambara umubiri. Yesu aravuka, abaho ubuzima butagira icaha, kugira ngo acungure abanyavyaha nkawe nanje. Noheli rero niyo ngabire Imana yaduhaye, ingabire y'agakiza, ingabire yuko umwana wayo yavutse yambaye umubiri kandi ari Imana 100%. Ariko uko kwambara umubiri no kuba umuntu 100% niho hari hatekeye umugambi wuko azoba ikimazi kitagira gasembwa, gishobora gushigwa ko ivyaha by'abacumuye, abari ku rubanza rw'Imana rw'ibihe bidashira, maze urwo rubanza rukaja kuri we, agapfa azira ivyaha byawe nanje. Hakumubona rero ruruyoya uyu munsi ngo duhimbaze Noheli tubona uruhinja, ariko tumubone nk'umwami n'umukiza, ari we murokozi ubuzima bw'abari mu isi bose. Noheli nziza ku miryango yose, kandi umuntu wese aha kaze iyo ngabire yo gucungurwa, iyo ngabire idukura kwa gasuzuguro ka Satani, iyo ngabire kubijanye n'igihugu cacu, iyo ngabire uyakira wese ava mu bibi yakire ingabire y'ubugingo budashira, maze akora ivyiza kugira ngo dukorere iki gihugu cacu tugikunze kandi tubone ivyiza Imana yaduteguriye. Noheli nziza.